Амилициа аусзуҩцәа рықәҿиарақәеи рыгхақәеи зегьы ирбарҭоуп. Убри азоуп дара рганахьала еснагь ацәажәарақәа ҭыԥ зрымоу. Убри аан ирацәаҩым русура шеиҿкаау здыруа. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ирыӡбеит аминистрра анапхгара рҟынтә еилыркаарц, ацәгьоурақәа раԥырҟәҟәааразы иазгәаҭан ирымоу аусурақәа рҵакы. Насгьы ишазыхиоу рҳәеит иахьрылшо аҭыԥ аҟны ацхыраара рыҭара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иазгәеиҭеит, ауаажәларра злахәу ахеилак аусбарҭаҿ аԥҵара дшадгылоу. Иҳәеит аинформациа координациатә центр аԥҵаразы аусурақәа рхыркәшарахь ишнаргахьоу. Вчера только целый день мы заняты были приёмом гостей. Иацаҟәа иааны иҟан Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Зубови иҩызцәеи. Ҳрылацәажәон аинформациа координациатә центр аиҿкаара ицәырнаго азҵаарақәа. Уажә иаарласны иара абиуџьет шьақәыргылатәуп. Иӡбатәуп напхгара зҭо изҵаарагьы. Зубов иаха Москваҟа дцеит, аха Урыстәылатәи Аԥснытәи аспециалистцәа аминистрраҿы русура иацырҵоит. Аминистр иазгәеиҭеит аусбарҭа аштат злахарҭәаау 50% заҵәык рыла шакәу, ауалафахәы ахьмаҷу иахҟьаны аусура инеиуам. Иҳәеит алеишәа еилазго амилициа аусзуҩцәа русурақәа ишрымху, Мысратәи ахҭыс иалахәыз рганахьала аусҭҵаара хацыркуп. Аслан Кобахьиа иажәақәа рыла, сынтәа шықәсыбжак иалагӡан ирбаандаҩуп анаркотикатә маҭәашьарқәа зҭиуаз 30-ҩык инарыцны. Дара арҩашьыга еиҳарак иахьынтәаарго Урыстәылантәи ауп. Амилициа агәҩара рымоуп уантәи анаркотикатә маҭәашьарқәа арахь иаазышьҭуа рхыԥхьаӡараҿы аԥсуаагьы ыҟоуп ҳәа. Анаркотикатә маҭәашьарқәа раагара аанкылараҿы ацхыраара ҟарҵароуп Урыстәылатәи амилициа аусзуҩцәагьы. Иҳәеит анаркотикатә маҭәашьарқәа ҳәаа иахызго еиуеиԥшым аметодқәа рхы ишадырхәо, џьоукы рцәа-ржьы аҟны ирҵәахуеит. Уи аҭыԥ ахьӡаҳәарагьы акыр иԥхашьароуп ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Амҩатә машәырқәа иҟалогьы реиҳарак зыхҟьо анаркотикатә маҭәашьарқәа аԥсҟы зку иахьрыдыркыло ауп. Абаандаҩцәа рзы абахҭа ҿыц аргылара азҵаара далацәажәо Аслан Кобахьиа иҳәеит, 2000-ҩык рҭыԥ змоу ахыбра аҟаҵара апроект мап шацәку. Сейчас это, подход к этому вопросу немножко по-другому. Иахьынӡаздыруа, Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини аҵыхәтәантәи реицәажәараан Аԥсны Ахада ари азҵаара шьҭихит. Иазгәаҭоуп 500-ҩык абаандаҩцәа ахьҭоукша ахыбра аҟаҵара. Аԥара аинвестициатә программа аҟынтә ахархәара зухоит, мамзаргьы Владимир Путин иҳәеит, ахарџьқәа рзы Урыстәыла аиҳабыра анапынҵа шриҭо. Поручение есть президента Путина, правительства Российской Федерации. Мышқәак раԥхьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахыбра азааигәара 100-ҩык рҟынӡа ауаа еизаны изгылааз ҳәа азҵаара аҭак ҟаҵо, аминистр иҳәеит уи зыхҟьаз. У нас были задержаны. Азакәан аҿы аӷьычцәа ҳәа изышьҭоу рыбжьара аимак ҟалеит. Уи ԥхьаҟа имӷыкырц азы гәҽанҵарак аҳасабала дара ҩымш ирбаандаҩын. Анаҩс иоужьын. Исҳәарц сҭахуп, дара реимак аҭыԥ ақәҵаразы аҳәаанырцәынтәи аӷьычцәа аӡәгьы арахь иаара шалаҳмыршо. Ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аиԥылараҿы аминистрра анапхгара убасгьы ирҳәеит ҳаԥхьаҟа амилициа аусзуҩцәа руалафахәы Аԥснытәи абиуџьет аҟынтә ироуа аҟаҵара шахәҭоу, рҭак ҟарҵеит апалата иалоу рызҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.